Цу шинне да дика стаг ма вара. ХӀокхунах кхета веза хӀора шен бераш долу да, ша дӀавелча, цаьрца хир долчунна сагатдеш волу. Цу шинна да Далла муьтӀахь дика стаг ма вара. Дала ларвира и ши кӀант, и ши бобер, цаьршинна да дика стаг хилар бахьана долуш. ТӀаккха хьо Далла муьтӀахь дика стаг велахь, хьо дӀавелча, Дала хьан доьзал иштта ларбийр бу хьуна. Хьуна хаалахь, хьуна аьлла хетахь, ца велча денна риба долу, хьарам долу кредит эцна, цуьнца сайн доьзална хӀусам эца еза ас. Со дӀавелча, и хӀусам хир ю царна чубаха. Иза иблисо хьоьхург, цо могуьйтург ду хьуна и. Риба долу кредитий, хьо дӀавелча, Далла хьан доьзал ларбан хьуна лаахь, Далла муьтӀахь дика стаг хила, АллахӀо Ӏалашбийр бу хьуна уьш. Хьо нисвалар ду хьуна тӀехь. СаӀид ибн Мусаййиб бохуш вара табиӀинаш юкъахь хьалхабевлла болу Ӏелам нахах. Цо олуш хилла шен кӀанте: «Ламаш тӀехь соввер ма ву со хьан дуьхьа. Хьан дуьхьа, со дӀавелча, АллахӀо хьо Ӏалашвархьама. Ламаш тӀехь соввер ма ву со, Дала хьо ларвархьама, цу Ӏалашонца ламаш дийр ма ду ас. Хьан дуьхьа, Дала хьо ларвархьама». Дика стаг ма вара цаьршинна да.